Keere Lossini Aradu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo ani Teshaale Tunnushiyo. Ministirootu amaale mini bero barra harisino honsikki uurrinshu songonni 2015 federaalete mootimma bajeete aana hasaawe gumulo sayisino. Federaalete mootimma 2015 bajeetete dirira bajeetete qixxaawo tonnu dirita massagaancho latishshu mixo aana ofoltino guulchuwa gumulsiisate, gobbate keere agarsiisate, darantino qansoota kaa'latenna diigantino xintu latishshuwanna owaantuwa wirro gatamarate aantete dagoomittetenna miinju tiraansformeeshiine ragubbanna guulchuwa qineessa kaima assatenni hattono 2015te kayse 2015 mereerimu diri maykiro ikkonoomete fiiskaale hanqafo kaima assatenni qixxaabbe shiqqinote yinoonni. Konni garinni 2015 bajetete diri uurrinshu fulora birra 312 bixxille 1 2 biiliyoone, kaapitaale fulora birra 218 bixxille 1 1 biiliyoone hattono qoqqowu mootimma irkisate birra 205 bixxille 3 8 biiliyoonenna hegeraamo latishshu looso gumulsisate birra 12 biiliyeene amandoonniha ikkanna xaphooma federaalete mootimma 2015 bajete dirira 282 bixxille lee mitte biiliyoone ikke shiqino. 2014 bajete diri bajetete ledo heewisiinsiro birru 111 bixxille 54 biiliyoone woy 12 bixxille onte honse anga xibbunni lopho leellishino. Amaalete mini shiqqino federaalete mootimma bejette aana hala'ladunni hasaawihu gedensaanni hedo guwursatenni gumullanni gede dagate riqiwamaano amaale minira sa'anno gede wo'ma huuronni gumulloonni. Odoo EBC afi'noommote. Moora gosoomittenna dhukiweellete ikkitubba mootimma irkissannokkita Qoqqowu Jireenyu Paarte borro mini egensiisi. Borrote mini tenne xawisinohu qoqqowunna woraddate gashshootubba mereerima dagate massagaanohu layinki doyicho qajeelshi jeefo bare aanaati. Indiriyaas Beqqele. Mitte lamalara layinki doyicho qoqqowunna woraddate mereerima dagate massagaanora uyinanni keeshshinoonni qajeelshi beroo barra gumulamino. Qajeelshu gumulora qajeelaanote wayinni ka'ino hedora dawaro qolinohunna aantete loosu biddishsha uyinohu qoqqowu Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Marshallo, qoqqowo ikkini yannara daga halaalunni owaatate e'noonni qaalu gondooro wonsha hasiissannotanna konni gobbaanni haranno massagaanchi hee'riro mootimma duqqa dandiitannokkita coyi'rino. Qoqqowo ikkinummo yannara moote worre ka'noommo. Sasere, mooraanchimmate aana ditadaraaddarreemmo. Gosoomitte sharramate kaajjine ha'ra hasiissaanke. Gumaamimmate aana mootonke assi'ne ha'ra hasiissaanke. Kawii ka'ne kaajjado keeno assa hasiissaanke yineeti ha'rate wo'naalloommo. Mooraanchimma harunsitaata uurrinshate uurrinsoyti mitte uurrinshate doogoyti ha'ra dandiineemmo. Sinemgaarna tsere mussinnu odiite odiite buuxxe abbitinoha xeqilay maanno aqaawe higg yoote mine baxxitinota tiime uurrinse xa'mansho kaajjishate loosooti Sidaami giddo loonsanni hee'noonni. Tenne affinoyi. Woradda uminsanni dagate massagaano filte abbitanno yannara amanyootunni qadhinoha, ikkadimmatenni keenaminohanna gosoomittenna mooraanchimmate hemamannokkiha ikka hasiissannota coyi're, ikkollana mootimmate massagote barcimira ofolte daga okkitannori aana ikkado qaafo adhinanni ha'nannitano coyi'rino. Massagaano abbineemmo doogo abbini gedensaanni loosu aana calla disipiline afidhe looso loosse dagate horo abbitaa gede assitaa ikkitaa gede yanna yannate togoo harunso assate wo'naallanni hee'noonni wo'naalshi tennera ki'ne qeechi eela daanno wote dagate calla assabe daara dandaanno massagaancho abbate qeechi ki'neho rooriidiho. Tini usurranni hee'noonnihu, shorrinanni hee'noonnihu, higge xa'misiinsanni hee'noonnihu ki'ne giddooti noohu, tenne affine hee'noonni, Sidaami giddooti noohu. Hakkoye assa jammarranni wote shorrinanni hee'noonnihu ebeli gosa ikkino daafiraati. Shorrinanni hee'noonnihu ebeli giwino daafiraati. Usurranni hee'noonnihu konne ikkino daafiraati, ko'ee ikkino daafiraati. Yinannino ayerino yoo Sidaama moore itate dandaanno. Ayerino yoo. ስለዚህ መጀመሪያ ቅድሚያ qaxxalanke digattawate. Xa jammarroommota hananfoommore kaajjinshe qaxxallayi ha'nayireeti ikkahuna tenne doogoyi geete biifinse, miilla malammallayi doogo biifinse, massagaano eersinayi doogo biifinse, sae dayiha busha looso loosu giddora eaha higge xa'misiinsayi ha'nayi qajeelshuyita kaajjado coye qajeelsha kaajjinshayi ha'nayi. Lawishshaho qajeelsha qajeelsha duuno yitine kayissinoyitera. Umo haaro dagginoe massagaano ikka hoogginiro soorro mayra soorro abbinummo mayaate soorro yitaate aana duunoyi maati soorro hee hangee soorrammeemmo maati soorrameewori maati adhine ha'neemmori maati soorrineemmori hiike hangee soorramma hee'noommo soorrotenso Rivolushiinete yine qayiha duunoyi tenne doogo qaqqalleemmo. Gashshate ikkadimma afi'nokkihanna gosate su'minni daanno massagaanchi hee'riro woradda uminsanni filte shiqishidhannore ikkansanni mitte mittenti gashshootu tantano umonsa fonqolte layi'ranna qarraho tiro abbate qeechi noonsatano huwachishino. Ikkadimma noosikkiha gosa assine abbitinanni hee'noonniro ki'ne dawarre. Ki'neeti abbitinanni hee'noonniri. Ki'ne abbitine heedhinoonni daafira, ikkadimma noosikkiha gosa assine abbitine heedhinoonniro, gosate mundee assine abbitine heedhinoonniro dawarre ki'ne, woradu woraduyi dagginoonni diki'neeti. Hakkuyi gobbaa kayinni Sidaami gosa giddo ikkaalla mitte gosa giddo Sidaama mitte gosa giddo ikkitino gosa giddo ikkaalla mannu ikkadimma noosiho dinosi taata elementaari teeqamakkamate. Meyaati labballu ledo taalo dagate massago widira daate ikkito la'nohunni ka'ino hedora kalaa Abrahaam xawisanni, meyaate gashshootu beeqqooshshe guutisate ha'nanni harinshora mitootu laooshshu qarrinni xaano fultinokkiri heedhurono mootimma kayinni meyaate gashshootu beeqqooshshe gotti assate illachishshe loossanno yiino. Astebaabarete giddo biyaans 50% astebaabarete giddo meento ikkona yine amandummo aqwaame. Kalaqantino fittiggi Hakkiitenne ishi ontaa persente ikka hoogirono ishi hulet and astebaabarete giddo beeqqona yinayitano amandummo. Aantete kaajjinshe amande ha'ra hasiisawo karsa astebaabarete geeshsha karsiinse ha'rate ha'nanni hee'noommorichi no. Kaabinete giddo lendayi beeqqo gotti assate ha'nanni hee'noommorichi no. Sharramaano dandaa dandoo afi'rinori egenno afi'rinori noo geeshsha beeqqonsa hala'la hasiissa astebaabarete kayisse kaabinete geeshsha mikittile kaabine geeshsha kaajjitayi hadho yitaata amandayi ha'nayi hee'noommo. Tini signaalete kuni kaajje qaxxalaa gede assateeti hasi'neemmo. Jeefoteno kalaa Abrahaami, wo'manti dagate massagaano adhitino qajeelshinnino ikko noonsa dandoonni hashsha barra dagansa halaalunni owaatte gobba amaddino dancha gashshootenna jireenya buuxisiisate doogo halaalunnita assa hasiissanno gede duure sokkasi sayisino. Hayyotenna ogimmate qajeelshi uurrinshubba dagate hasattonna qarra kaima assitino xiinxallo assatenni mitiimma tirtanno tekinoloojubba laashshe shiqishate illachishshe loossanni noota qoqqowu loosu dandootenna Interpiraayizete biiro egensiissu. Bansi kilaasterera onte hayyotenna ogimmate kolleejjubba mereero tekinoloojete heewo harinsoonni. Sisaay Kebbedehu ledote tiro shiqishanno. Qoqqowu deerrinni hayyotenna ogimmate kolleejubba mereero kilaasteretenni bande tekinoloojete kalaqo heewo harinsanni hee'noonni. Bansi kilaasterera harinsoonni heeworano Daayye, Alatta Wondi, Yayyetenna Hulate hayyotenna ogimmate uurrinshubba lendanna mittu Interpirayzetenni tantanamino maamari heewote shiqqino. Heewote dagate qarra tirtanno addi addi tekinoloojete gumma xiinxallo kaima assite loosse shiqishshinota Daayye, Alatta Wondinna Yayyete kolleejubba diinooti xawissino. Tekinolooje kowiicho ninke loonse shinqoommoti albaanni kolleejjenke deerrinnino xawo assinoyiti waasa qinshayi tekinolooje loosantino. Lukkuwu quuphu aana ofollikkinni quuphe darrayi maashine loosantino. Teyo barra dammo kolleejjuwa kolleejjuwatewiinni limde adhitawoti rosicho adhitawo. Hakkii sa'eno loosiyorichinni heewisantawo. Heewisamate tennera babbaxxitino bissa loosantino tekinolooje haa'ne shinqoommo. La'inannihu borsa lawaahu umisi mitto raga borsaho erriha ikkiro ka'aa jakkeettaho, bolaaleno giddo no. Bolaale assineno iso qodhinanni, jakkeetta assineno iso uddi'nanni. Hakkiichi erre xaanxanni woyte kayi labballuyiha borsa ikkanno. Wolu haa'ne shinqoommohu bolokeette loonsanni bolokeettete maamrecha woy bolokeettete maashineeti. Qaxxale wole tekinoloje haa'ne shinqoyti koye leeltaoti birete bende assinanni garanna murranni gara erranni gara tenne birete murranni sisteme kolleejjete qarra tirawo yine dagate qarra tirawo yinoyiricho loonsoyi. Duuchanti tekinoloje teyo dagginoti dagate horo uyitawo, dagate qarra tirtawo. Kilaastirete onte kolleejubbaati shiqqitinotina hattee giddo ninketi Daayye kolleeje mittete. Yaw kilaastireteno jawa ikkase kaeehunni leemmiicho daddartawo maashine loonsoommo. Bansi akkawaawe woy Bansi qooxeessira Leemmiichu fulaa gobba ikkate kaehunni umikkihunni jawa tekinolojeeti. Aanne moola buna daakkawo maashine loonsoommo. Yaw tini Bansi qooxeessinna Bansi bunu gobba ikkate kaehunni. Hakkii qaxxale saadate sagale murmurtaata kaajjadoricho murmurte saadate injaawo gede assita maashineeti. Dooggate maabiraate xaqqa'minikki haqqa shiima haqqe giirayita xaqqa'matenni mitteenge iibbinshiro firewood saving oven yineenna loosanteyoti no. Hakkii saeenna yannaasincho gibrinnu qarra tirate loosanteyo tekinoloje no. Senseletete yinannita xinaateeti loonsoonni betelay weesete ledo leemmichuy bununni gogu loosinni hattono qodu loosinni tenne senseletete xiinxallo assinihu gedensoonni ninke gobbanna wole gobba marichooti xaqqa'mite gumaamma ikkitino ninke degmo hiitto ikkinummorooti insa ledo heewisama dandiineemmo yitawota konni laalchunni qarra bandihu gedensoonni konne qarra tirtannota tekinoloojeeti bandoonni. Nooricho kolleejete heewisammi yannarano qarru noosiro maati yitawota daanyootu uyitu hedo garinni taashshate wo'naallo xaano tenne kilaasterete mereershirano qarru hee'no yite daanyootu uyitawo hedo heedhuro taashshateeti wo'naallahu. Xaano qoqqowoho heedhawotera taashshine ka'neentinni tekinolooje yannate woyyaabbanni woyyaabbanni heewote iillina geeshsha hadhanno daafira hexxo mudhinikkinni jawaantetenni woyyeessateeti ha'neemmona xa kayi konni mereershira mageeshshaati anehu xiraatete looseemmo hiitti kolleeje loossawo yitaata keenateeti kawiichi rabbinoommo. Qoqqowu loosu, dandootenna Interpirayzete biiro layinki sooreessi kalaa Azimere Ammanohu heewonniti qara hexxo heewisamaanote mereero keeraancho heewote ayyaana kalaqanna loosantino tekinolooje dagate xawo assa ikkitinota buuxisino. Tayixe baxxeewo garinni tekinoloojete xiinxallotenna gobbate giddo egenno heewooti assinanni hee'noommo. Gobbate giddo laalchinni tenne heewora qara mixo maati yiniro umihunni heewisamaanote mereero keeraancho ikkitino heewisamate ayyaana woyim ispiriite kalaqatenni kakkaooshshe kalaqateeti tenne heewo assinanni hee'noonnihu. Layinkihunni tenne tekinoloje loossinota dagate xawo assite daa''attote shiqishate. Daa''attote shiqinshoyi tekinolojenke tenne batisaano interpirayize haadhe batisse ka'entinni laalchohonna serviizete woyim horote ikkitanno gede reekkisiisate injo kalaqateeti. Hakkiino sae tini tekiniketenna ogimmate rosu qajeelshi uurrinshubba loossanni noo looso daga affe ka'e tenne tini uurrinshubba maa loossanni nooro dagate qarra tirtanni noo tekinolojubba la'uta daa''attuta uminsa widira horoonsidhe ka'eentinni taaganku yannansa egennonsa guddanni noota daafursitanni noota dagate dagittete woy dagoomittete haja qarrubba baala kawii adhitewotenni Interpirayizootinke batisseenna horoonsidhe ka'eentinni qarransa tidhateetina. Shiqqino tekinolooje dagate geeshsha iillite loosu aana hossanno assateno halamme loonsannita huwachishino. Tini tekinolooje xa workishoppete ofoltaaha ikkikkinni ga'a dagate qarra tirtaaha ikkasenni batisaano Interpirayize nna halamaano bissa baalanti halante ka'eentinni reekkisiisse qarra tirtaata ikkitaata assa hasiissanno. Hajamaano bissano tenne hajora uminsa qeecha fula hasiissanno. Qooxeessaho noo gashshootino tenne tekinoloojubba batisaano interpirayize halashshite ka'e loosse ka'e dagate qarra tirtawo gede dagayiwa iillishshawo gede uminsa qeecha fula hasiissanno yitaati. Daga kayissannota latishshunna danchu gashshooti xa'muwa kaajjado gumulsate dhuka horonsi'ne dawara hasiissannota Borrichu Woradi Amaale Mini egensiisi. Amaalete mini ontikki doyicho layinki uurrinshu songo harisinotenni woradaho saiu honsu agani giddo loosantino looso keeno assinoonni. Daliili Qaasim. Amaalete mini qara songaafitte dukko Abeba Lammiti coyidhanni, bayiriidi seeri uyino biilloonyi garinni woradaho gumulsiisaano bissa dagate latishshunna danchu gashshooti xa'mo garinni qorqorshanna harunso uurrinshu komitta widoonni assinannita qummi assite, sai honsu agani giddono woradu gumulsiisaano borro minna looso ganyine keennoonnitanna naadisiisanno guma afi'ra dandiinoonnita huwachishshino. Woradaho loosamino loosita honsu agani rippoorte amaalete minira shiqishinohu woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Deissa Asamo, Dagoomittete, poletikunna miinju handaarra widoonni danchuri loosaminota kulino. Sai 2013 tonaa shoolu laalchu dirinni wahe, gaashe, dinnicha, maxaaxeessanna wolootta muro gorsu yannanni 6,913 hektaare diwate mixi'ne 6,758 hektaare gumulloonnita kule, konninnino 61,454 kuntaala afi'noonni yino. Xaa geeshshano 4,010 hektaare badheessu loosinni addi addi gide kaasate loonsanni hee'noonni yee, 4,090 bunu chigginyeno qixxeessinoonnita buuxisino. 61,964 rosaano mittete kayse 12 kifile geeshsha borreessinoonnita kulino qaru gashshaanchi, 61,468 xaa geeshsha rosonsa harunsitanni noota xawisino. Kifiletenna gobboom fonqolinni rosaanote gumanna akata woyyeessate loonsanni hee'noonni yiino qaru gashshaanchi, rosu minna biifisanna rosu uduunneno ikkadu garinni injeeshshinoonnita coyi'rino. Taraabbannonna taraabbannokki xiwanna gargaratenna xagisate aana hixamanyine loonsoonnitanna wo'munku dani qaaqquullu kittiwaate 150 anga iillinshe fayyimmate uurrinshubbara 6,019 yaano 153 anga amuwi ilanno gede loonsoonnita ripoortesinni egensiisino. Meentunna wedellu poletikunna miinju horonsiraano ikkanno gede assinoonni yee, batinyehono loosu kaayyo kalanqoonnita qaru gashshaanchi huwachishino. Woradaho diru giddo 64 miiliyeene 954 700 birra eo gamba assate mixi'ne 64 miiliyeene 962 655 birra gamba assinoonnitanna tinino 158 anga iillitinota kalaa Deisasamo kulino. Sai honsu agani giddo xalalu anganni way tuqishshinna xintu latishshubba aanano loosu loosaminotanna roore loonsanni ragadhannotano qaru gashshaanchi buuxisino. Shiqqino ripoorte kaiminni xa'monna hedo kayissinori amaalete mini miilla, daga kayisidhannota latishshunna danchu gashshooti xa'muwa dawarate ikkado gumulsiisate dhuka horonsi'ne massagana loosa agarantannota egensiissino. Odoo woradu mootimma xaadooshsha borro mininni iillitinonkete. Ayirradu Sidaamu televizhiine pirogiraame harunsaanonke, barraho noonke odoo kageeshshaati. Odoo massaganni ledo'ne keeshshummante Shaale Tunnushiyo gattino qixxaawubba ledo dancha keeshsho halcheemmo'ne. Keerunni.